sin instrumento, un minuto de alabanza, un minuto de alabanza, con tu mejor instrumento, con tu palma, con tu voz. Decirle, Padre Santo, te alabo, te bendigo, te doy gracias. Gracias por la vida que me das en este día de poder levantar mi voz en medio de la asamblea de tu pueblo. Gracias, Señor amado, por el privilegio de poder cantarte. Gracias, Señor amado, aleluya, por la voz. Gracias por la vida, por la fuerza, por la salud, por la declaración de las palabras que pones en nuestras bocas. Porque yo sé, Padre mío, que donde hay una lengua, Señor amado, afectada por el Espíritu Santo, esa lengua es poderosa y se mueve como espada, flamea como espada encendida. Hay lenguas que están como espadas encendidas. ¡Ay, Samantha, guía! ¡Oh, gloria a Dios! Padre, y esa espada, Señor, se mueve en beneficio de ellos mismos, de su familia y de su pueblo. Padre mío, trae poder, trae potestad, trae libertad. ¡Aleluya! La alabanza tiene poder en tu nombre porque es para ti, Rey de Gloria. Es para ti, Rey de Gloria. Es para ti, Rey de Gloria. Es para ti, es para ti. No es para nadie más. Dile, mi alabanza es tuya. Dígale a él, mi alabanza es tuya, mi alabanza es tuya. Es más, yo he nacido para alabarte. He sido creado para alabarte. He sido, Señor, diseñado. ¡Aleluya! Estratégicamente por tu mano para darte la alabanza a ti, para darte la gloria, para darte todo, Señor, lo que tú te mereces, Señor, porque tuyo es el reino, porque tuyo es poder y tuyo es la alabanza de tu pueblo. Padre mío, te damos gloria, te damos gloria, te damos gloria, te damos gloria, te damos gloria. ¡Aleluya! Que aquel que no puede dar la gloria en este día, Padre, oh, trae libertad sobre su vida. Que aquel que no puede alabarte pueda, Señor amado, sentir el poder de la alabanza. Aquel que está en gozo pueda sentir más gozo, Señor amado. ¡Aleluya! Porque tú eres un Dios real. Porque tú eres un Dios real, Señor amado. ¡Aleluya! Un Dios, Señor amado, que se muestra bondadoso para aquel que te ama y te respeta. Señor amado, tú eres el Dios. Tú eres el Dios de Abraham, de Isaac, de Jacob. Tú eres el Dios de tu pueblo. Tú eres el Dios. Como dice tu palabra, y dígalo usted también esta tarde, tú, dígale, tú eres mi Dios. En fe, dígalo, tú eres el, mi Dios, tú eres mi Dios. El que convierte. Dígalo, el que convierte. El que transforma todas mis maldiciones en bendiciones. Así lo declara el texto sagrado. Tú eres mi Dios, el que transforma todas mis maldiciones en bendiciones. Ese es el Dios que nosotros servimos. Quiero decirte que no hay maldición que te hayan echado encima que pueda tener un efecto si tú amas a Dios. Dios convertirá todo eso en bendición para tu vida. Y yo lo creo. No solo lo creo, lo he vivido y lo vivo. Aleluya. Porque reposa sobre Abraham una promesa. Y la promesa sobre Abraham dice: yo bendeciré al que te bendice y maldeciré al que te maldice. Por lo tanto, si usted es un hijo de Abraham, como dice la Biblia, hay esa bendición sobre su vida.